савол дар бораи закот мехостам пурсам. Ҳамин закота фақат моҳи рамазон доданда кор ё ки ба солиш додан гирем мешавад? Закот ҳар вақто ки молатон ба нисоб расид, аз ҳамон рӯз эътиборан ҳисоб мекунед. Масалан, дар якумин рӯзи якуми раҷаб шумо соҳиби $4000 пулдор шудед, пули нақд, ё дар мағозатон $4000 мол даромад. яъне дина 3500 буд, имрӯз 4 шуд. пулатон ба нисоб расид. ҳамон рӯза навишта мемонед. 10 раҷаб, 20 зулқаъда. ҳозир мана соатҳо барномаҳо дорад. пештар таърихи рӯза фаҳмидан қим буд бародарои азиз. Масалан ҳозир агар барномаи саҷда дар телефонатон бошад, аммо дар болош имрӯз таърихи рӯз тибқи солшумории мелодӣ чандум рӯз асту тибқи солшумории ҳиҷрӣ ки солшумории шаръию масалан динӣ ҳаст. шариат вақте ки сол моҳ мегӯд ҳиҷри қамариро дар назар дорад, на мелоди офтобиро. Он солшуморӣ барои деҳқоно ҳаст. зимистону тобистону тирамою баҳор дорад, барои деҳқоно ҳаст. ин шариат аз нигоҳи ин солшуморӣ кор мекунад. закотам аз рӯи ҳамин метид, ҳаҷам аз рӯи ҳамин рӯзи 9 зулҳиҷа бояд рӯзи арафот равед. агар рӯзи 10 зулҳиҷа баъди аз они бомдодаш агар арафот дароед, ҳаҷатон ботил аст. яъне аҳкоми шариат марбут ба солшумории ҳиҷри қамарӣ ҳаст бародарон. бинобар ин ягон қинигирӣ нест. дар телефонтон барнома аст, дар болош навиштагӣ аст имрӯз фалон рӯз. хоб имрӯз пулатон ба $4000 расид, навишта мемонед ҳамин рӯз рӯзи закоти ман. соли оянда ҳамин рӯза пулотонро ҳисоб мекунед. пули нақда, молҳое ки дар тиҷорат дар мағозаҳо гузоштед, молҳое ки дар склад ҳаст, қарзое ки дар дасти мардум насия гирифтиянд, онҳоям ба пули нақд ҳисоб мекунед. тиллои нуқра дошта бошед, ба пули нақд ҳисоб мекунед. ҳар чизе ки барои фурӯш доред ва ҳамеша ҷамъ мекунед. агар қарз дошта бошед, аз умуми ҳамин пул қарза тарк мекунед. масалан $100,000 бор доред, пул мол ҳамаш $100,000 шуд. қарзатон $20,000 аст. $20,000 тарк мекунед. ҳамин $80,000 2.5% закот мебаред дар як сол як маротиба. дар мобайни солҳо, дар 6 моҳу 7 моҳу дар мобайни сол пулатон зиёд шуд, кам шуд, харидед, фурӯхтед, ҳисоб нест. шумо ҳар сол ҳамин рӯзе назарда мегиред ва сохтакорӣ ҳам намекунед. пеш аз ҳамин рӯз дуруға хона намехаред, мошин намехаред то ин ки аз закот гурезед. яке агар ҳамин хел иттифоқо харида монед, ҳеҷ гапе надорад. сохтакорӣ набошад. аллоҳ таоло медонад, аз қалбатон огоҳ аст. бале. Не саволам ин ки масалан хай ҳисоб кардем, пеш аз ҳисоб кардан ҳамин закота додан мешавад ё не? барои он ки мумкин закот 1 миллион бошад, мумкин 10 миллион бошад. ин дар масалан моҳи рамазон дода наметонем ҳамин закота ба ки дием. барои ҳамин мумкин муҳтоҷон дар дигар моҳҳо масалан муроҷиат мекунанд ки ҳамин масалан хона мехаридагаам ё ягон чӣ мекаридагаам ё одаме ки ба продукта ба таомам пул надорам, масалан муроҷиат мекунанд ки ба мо 10,000 те 20,000 те ҳамин закота тамоми сол додан мешавад ё не? закота ба хонахар наметид. як одам хонаш нест, барои вай закот наметид. закот 8 ҷое ки аллоҳ таоло тақсим кардааст, ба ҳамон 8 ҷо метид. яъне навори 1 соата дорем, ҳамин 8 ҷое шарҳ додагӣ ҳастем, васеъ карда фаҳмондагӣ ҳастем. 8 ҷое ки закот дода мешавад. хоб ин якум масъала. дуюм масъала, агар вақти дуруст аст ки гоҳо агар ҳама дар рамазон закот барорад, гоҳо як одам дар моҳи зулқаъда мебинед, як одам дар моҳи зулҳиҷҷа мебинед ки шароиташ вазнин аст, мехоҳед барои вай закот диҳед, лекин шумо закоти худро дода шудагӣ ҳастед. бинобар ин шумо як маротиба ҳозир закотатуна тед закоти гузаштатуна. лекин шумо метавонед аз моҳи баъди рамазон агар ягон одами муҳтоҷа ёфтед ё муҳтоҷ омад, закота додан гиред кам кам. $1,000, $100, $500 ҳоҷатманд ки пайдо шуд додан гиред. аз закоти соли оянда то рамазони оянда $10,000 закот додед. масалан умуми закотатон $15,000 буд. шумо мегӯед ки ман 10,000 дар муддати 1 сол додиам пешакӣ. ана 5,000 дига боқӣ мондаша дар моҳи рамазон бароред соне. яъне ки закота шумо ба закота рӯзаша гузаронида ба соли оянда гирон намонед.
از زکات سال آینده بر وقت دادن گیرید. فهمیدید؟ برآمدن. جزاکالله خیران. باز سوال دیگر آزی فهمیدید زکات سال آینده رو؟ نه فهمو ما همی خیلی میتیم برای همین و نزدشان آدم ها می آمد از عباس عمکشان زکات گرفته می دادن محتاج ها. بنابراین وقتی که حضرت عمر برای جمع زکات فرستانیدن اومده گفت که یا رسول الله 2 کس 3 کس زکات نداد. عباس عمکی رسول الله صلی الله علیه و سلم زکات نداد، خالد ابن ولید شیر الله زکات نداد و ابن جمیل زکات نداد. حدیث در صحیح بخاری مسلم است. بعد پیامبر صلی الله علیه و سلم گفت که اما عباس اون بر ذمه من است، اگر وای ندهد من میدهم. اما علمت ان عم الرجل سنه ابی، ای عمر مگر تو بیخبر هستی که عمکی مرد مانند پدرش است، یعنی عمکی من است، اگر اون ندهد من میتیم. لیکن عباس 2 ساله زکات پیشینش دادگی بود. سال 2024 و 25 داد است، 25 و 26 داد است. پیامبر صلی الله علیه و سلم وقتی که محتاجا آمد از نزدیکترین شخص از عمکشون گرفتن و دادن. بنابراین وقتی که حضرت عمر زکات گفته میره زکات نیست میگه. با کی رفته شکایت کنی شکایت کردن گیر زکات نیست میگه. مقصدش اینه پیامبر صلی الله علیه و هیچی نمیگن چون داده شدگی است. حضرت خالد ابن ولید هم همین خیلی جواب داد. بعد گفتن که اما خالد گفتن تمام مال و ملکش در راه الله وقف کرد. او در خانهش ایستاد است گویا که مالی وی است لیکن وی از آن او نیست. وقف کرده یعنی از مال خودش برآوردگی هست. اسب‌هاش، یراق و اسلحه هاش اونا فقط در راه جنگ و در راه اسلام استفاده میشد. بنابراین وی هم زکات نمیتید. اما ابن جمیل چی شده است که وی زکات نمیده؟ دین کمبغل بود، الله تعالی وی بای کرد، اكو امروز زکات نمیتید. گفتم خلاصه زکات سال آینده و سال 2 سال پیش دادن ممکن است، اما زکات امسالتون ممکن بعد رمضان محتاجتر میام گفته تاخیر نمیکنه، از وقتش نمیگذرونید. فهمیدید؟ یعنی که شرط نه که در رمضان برارید، همون روز خودتون هست. اگر روزتون گم کرده باشید و در رمضان میبرارده باشید همین عادت کنید، یعنی بعد رمضان هم براوردن گیرید از سال آینده. بعد نویسته مونید مثلا ماه ذوالقعده $500 زکات دادم، ذوالحجه $100 دادم، گفته جمع کرده موندن گیرید. در آخر سال بعد میبینید که در ذمتون $2000 دیگه مونده است، همونو میبرارید. تمام. فهمو؟ فهمو ما همی خیلی میکردیم. لیکن یک برادر خوندگی در یونیورسیته اسلامی گفت که شما باید فقط در ماه رمضان میدادید. من گفتم آخر زکات ما کلانتر است، ما نمیتونیم که مثلا در ماه رمضان پول کلان با کی دهیم. برای من وای کردم سوال دادم که وایش روشن‌تر شود. خیلی سوم سوال همین که همین زکات به افطار مثلا استفاده بردن ممکن یا نه؟ نه ممکن نیست. نه 38 جوان نمیدارد افطار دادن.